The court was advised from the bar by counsel appearing on behalf of the respondents that in the event of the court dismissing the application, the respondents did not seek a costs order against the applicants. In the circumstances, the following order is issued. The application is dismissed. Isigwebo esingakhange sibe mnandi kwaphela kubazali nakubafundi. Bathi asifanelekanga konke. Bakakhulelwa ukuba isebe lemfundo ngelenze ngcono kunoku. Cela iziphumo zethu sisi ayikho into esifuna, that is what we want after all sisebenze nzima. Bekungcono isebe lezemfundo xa belisiya pha esikolweni liyojonga imisebenzi yabantwana ekuqaleni kusuka ekuqaleni kwezithemu zizonyaka kude kuza apha ekugqibeleni. Yabe noba apha lento singakhange sive sisaqhubeleka nokulwela amalungelo wethu nawabantwana bethu singabazali sizawulwa siya ePitoli. Isebe lemfundo lona lisamkele sisigwebo. As a department, we welcome the decision of the courts, which confirms that the learners were implicated in exam irregularities. This will also strengthen the arm of the department in its bid to adopt a zero-tolerance approach in dealing with issues of exam irregularities. Kodwa abazali bathi abazikugoba phondo. Bebesele lezinikile thina singamagqwetha abo kwa isi-instructions ezithi in the event kubakho imeko efana nale bacela into kokuba ngabo bayigqithele kwenye inkundla. Zintandathu izikolo zaseMpumalanga kuquka iCibeni ezinkonyelwe iziphumo zebanga le-10 kuba zirhanelwa ngokugoba. Isebe lisaphanda abo bagada abafundi abachophele imviwo kwanotitshale kunokwenzeka babandakanyeke kwelibholo. Kwindaba ze-SABC ndingifundiswa Mhlekude Mthatha.